Lungkim tak hia Zomite, Zoland Voice Television pan hong muak ung, kei ka min San Bawi hi. Tuni June kha ni 4 ni-in gamvai tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte hih Public Voice Television pan tangkona hong nei ding hing. News khatna, Zogam khuapi khat ahi Thantlang khuapi sungah May kha 24 le 26 ni-in mipi neihsa inn 138 bang haltum leuleu uh hi ci-in khuamite in gen uh hi. Thantlang khuapi pen ukna buluh galkapte in 28 vei a halna uh hi a, biakna lam tawh kisai-in a kihel mipi neihsa inn 1200 bang kangtum khin ahi hi. May kha 27 ni-in Thantlang khua ah nitak nai 5 pan nai 9 kikal nai 4 sung bang mipi thautawi kipawlna CDF Thantlang le CNA kipawlin ukna buluhte tawh nai 4 sung bang kikapna om a, ngongtat galkap guk bang si-in mi tampi tak liam uh hi ci-in CDF Thantlang in tangkona nei uh hi. Thantlang khua pen a beisa kum 2021 September a kipan kikapna om hi a, tua hun a kipan khuazang bup galtaikhia uh hi hi. News nihna, Zogam khuapi khat mah ahi Kanpetlet khuapi huam sung galtaite omna camp ah cidamna lam kikepna haksatna hangin kum khat sungin kum cing nai lo naupang sagih le uhamsa 10 val bangin hong nusia khin hi ci-in galtai a kemte in gen uh hi. Thauvui, thautang kawmkal ah gal kitai hi a, launa dipkuatna banah zatui zaha tawh kikep theihna bangmah om lo ahih manin hong nusia tamzaw hi ci uh hi. A beisa kum May kha 13 ni-a kipan mi 500 bang gamlakah galtai in om uh hi a, kum khat bang hong cin ciangin nek ding dawn ding haksa mahmah hi ci hi. Kanpetlet khuasung le Cindwe khuagei galtaite omna ah galtai 300 bang om in, tua lakah naupai nupi 25 le naunawi ne lai naupang 70 bang om hi ci-in khuamite in RFA ah gen uh hi. News thumna, a beisa kum nih sung Covid le ukna buluhna vaibuaina hangin sang kikhak ahih manin sang kah thei lo le sang kah zo lo naupang a zah nih bang kibehlap a, tun ahih leh 7.8 million bang sang kah kha lo hi ci-in Save the Children te in June kha ni 1 ni-in gen uh hi. A beisa kum May kha a kipan tukum 2022 April kha kikal pilsinna sanga kikapna, pilsinna sang paulap buaina 260 bang om hi ci uh hi. Hih hun sungah pilsinna sang kihaltum 33 vei bang le tukum March kha le May kha sung bekbekin sanghuang sungah phualsatna 10 kibehlap hi ci-in Save the Children te tangkona ah kihel hi. Sang kah thei lo naupang million tampi tak sang kah theih nading lampi a kivaihawm zawh kei leh forced labour le kum cing lo a innkuan nei kibehlap semsem thei ding hi ci uh hi. News lina, ukna buluh galkapte vaihawmna ahi lo, ei le ei ki-uktawmna tawh a kihong sangte ah a kahsang naupang 5080 pha hi ci-in May kha 28 ni-in ZFU in tangko uh hi. Tua tangkona sungah ukna buluh galkapte in naupangte pil ding deihna tawh hi lo a, amau ukna a kip ding deihna tawh a hon sangah a ki-ap lo khempeuh tungah zahtakna pia in lungdam i ko hi ci hi. Zogam sungah mimal kipawlna le khuanu khuapate makaihna sangte ah a kahsang naupang tuni ciangciang 5080 om ta hi ci hi. Zogam ah pilna ni bang hong tang semsem ding a, Zogam ah Zomite thuvaihawmna hih sang a thahat hun hong tung lai ding hi cihte tangkona sungah a kihel hi. News ngana, Myanmar gam sung mun tuamtuam ah inn lum lo lum nusia in galtai mi million khat val ta hi ci-in UN kipawlna khat ahi UNOCHA in May kha 31 ni-in tangkona nei uh hi. Gamveng gamte ah a bel 40000 val bang om a, phongci sang, biakinn, sanginn le mipi neihsa 12700 bang kihaltum hi ci hi. Hih galtaite kepbit theih nading le inn phual zuat kik theih nading a kisam လူသားချင်းစာနာမှု huhnate a manlang theithei in kisam mahmah hi ci hi. Tua banah antang, sathau le buka ding a kizang van tuamtuamte tawh kisai van man khanglo mahmah ahih manin huhna zekaisak tuam mahmah hi ci hi. News gukna, Zogam huam Mindat khuapi huam sung pan galtaite a ding kisam zatui zaha, nek ding dawn dingte lei nading gelna tawh gamdang tung Mindat kipawlnate khak huhna India sum rupees 96.5 lakhs, Myanmar sumin teng 2000 bang khem tuak hi ci-in India tung Mindat kipawlnaten gen uh hi. Hih sumte pen Aizawl khuami khat neih bank account pan kikhak sawn hi a, hih sum teng khempeuh a thoh khit ciang taisim hi ci-in gen uh hi. Hih vai tawh kisai-in Keicho Organization pan vaipuak neite in hih sum vai tawh kisai-in Emma ahih kei leh a innkuanpihte kiangah Zomite ngeina bangin ngah kik dong kingen kik ding hi ci hi. News sagihna, tu laitak Myanmar gam buainate kimukhawmin kam kikup ding ukna buluh makaite tungah UWSA Wapi Tuisi Nyinyuye Tatmadaw in May kha 30 ni-in Naypyidaw ah a kimuh hun lai-in hanthawn uh hi ci hi. Amau genna ah gamvai buainate pen zawhthawh thu tawh kivaihawm thei lo a, hih vaibuai a lemtangsak thei pen gambuaina sungah kihel teng mah hi ci-in gen uh hi. Tua banah kuakua in gam a uk zongin khat zawzaw a dinpih tuan lo ding hi ung ci hi. Wate in ahih leh Myanmar gam panin gam tuam ka ding kei ding uh a, ahi zongin gamdang tawh kizopna le gambup galkap vai lo buang ko le ko ki-uk ding hi ung ci-in Min Aung Hlaing tawh kimuhna ah gen uh hi ci hi. News giatna, Rohingya genocide vai a ki-at laibu a zuak a hawmkhia Lwin U Sabei Taik pen ukna buluh galkapte in May kha 28 ni-in laibu thoh theihna license khaktan uh hi. Hih laibu pen Myanmar's Rohingya Genocide, Identity, History and Hate Speech cih laibu hi a, Facebook tung pan a zuakna hangun ukna buluhte in license a khaktan uh hi ci-in SAC te makaihna news te ah kigelh hi. Ukna buluhte genna ah minam khat le khat kihuat nang, kitelkhialh nang laibute kithoh thei lo hi cih ပုံနှိပ်ခြင်းနှင့် ထုတ်ဝေခြင်းဥပဒေ palsat uh ahih man hi ci-in paulap uh hi. Ukna buluhte in paulap tuamtuam tawh a khaktan uh publisher house li bang phata hi ci hi. News kuana, ကရင်နီအမျိုးသားများကာကွယ်ရေးတပ် KNDF te pen koumah tawh kibang revolution group ahih manin huhna pia ding hi ung ci-in AA, TNLA, MNDAA kipawlna ညီနောင်မဟာမိတ် thumte in tangko uh hi. Hih tangkona pen May kha 31 KNDF kipat zawh kum khat cin pahtawi lungdampihna a gen uh ahi hi. Spring Revolution ah ukna buluhte a lehdo dinga kipan mipi thautawi kipawlna tampi lakah KNDF zong khat hi a, Karenni minamte le tualsung bit nading nasemte hi uh hi cih pahtawina laipuak uh hi. A beisa kal sung mahmah in KNDF တပ်ရင်း 5 in အမျိုးသမီးအထူးတပ်သား သင်တန်း khat phuan uh a, galkuan khia zo dingin ready ta hi ci-in gen uh hi. News 10na, Zogam huam sung ukna buluhte makaih sangah ki-ap sang naupang vekpi 22000 bang pha khin a, tu kum a dingin sang ki-ap a tam penpen pen Paletwa pan hi ci-in galkap makaih pilsinna zum lam pan vaipuak neiten gen uh hi. Ama genna ah tu kum pen pongman dan mah in kha kua kihong ding a, laihilh ding siasia mah pen a senpi bangbangin kihilhsak ding hi ci hi. 2022 pan 2023 sangsin kum a dingin Thantlang le Kanpetlet lo siah myone sagihte ah June kha ni 2 ni-a kipan sang kihong ding hi ci hi. Tu laitak Myanmar gam mun tuamtuam ah ukna buluhte makaih sang kah loh ding kitawsawn hun laitak hi a, mipi ukna kipawlnate honna sang ki-ap ding a kihanciam laitak zong ahi hi. News 11na, ukna buluh om khit zawh kum khat sungin ukna buluhte a langdote neihsa inn 586 sang a tamzaw ukna buluh galkapte in khakcipsakin laksak uh hi ci-in ISP Myanmar-te in May kha 27 ni-in a laithohna vuah gen uh hi. Ukna buluhte in amau a langdote lian bek hi loin tuate tawh kizom innkuanpihte inn nangawn zong laksak uh hi ci-in Sagaing MP khat ahi U Nay Zin Latt in gen hi. Ama genna ah kei inn bek hi loin ka nu ka pa inn zong khakcip banah social media tungah ka innkuanpihte thah ding ciang dongin Pyusawthite in tawsawn uh hi ci hi. Ukna buluhte khakcip mipite inn lakah Sagaing pan a tam pen hi a, NLD party te neihsa tam kikhaksak penpen hi. News 12na, ကရင်အမျိုးသားအစည်းအရုံး KNU makaite le NLD CEC pawlkhatte galkap ukna buluh om zawh a thumvei kimuhkhopna khat May kha ni 4 ni-in nei thei uh hi ci hi. KNU pan Pado Sawta ni genna ah a thupi penpen thu nih kikum thei hi ung. federal democracy ngah dong kalsuan khop ding le tulaitak a kibuaipih ahi ukna buluhte hepkhiat ding cih thu nih kikum thei ung ci hi. NLD, NUG le minam kipawlnate kikalah kitelkhialhna om thei zel ahih manin tua danin kimuhkhop theihna pan makaite in vaibuaite gelsiam thei ding hi ci-in meeting kihelten gen uh hi. KNU lam pan ဒုဥက္ကဋ္ဌ အတွင်းရေးမှူးte kihel thei a, NLD lam panin ဦးအောင်ကြည်ညွန့်၊ ဦးထွန်းမြင့်၊ ဦးမျိုးနိုင် cihte kihel thei uh hi. Tuni Zoland pan thutangkona hizah ci ni. Maikal ah cidamtakin kimu kik ni.